Hello, sopite ho. Welcome back to another video. Tunin jong thusim khat ana ngaikhom tin, hinlah tuni hin thilha thusim talouvin love story khat ana ngaikhom ute. Hiche thusim hi la khat na hung kibase a, hung kisem ahin. Hiche la chu achaina lang teng ipi la ham ti jong chu ina hetkhom diu hintin, thusim kan sei sunga seikhel seival nei na ngaidam diuvin jong kan tiuvin, thusim ngai patna dinguvin subscribe bol lou lai nile subscribe nei ga bolpeh in ti chu kan tepna ahi. Ale tun seitam louvin thusim chu pan taute. Kho khat na hin James kiti gollhang khat aumin, ama hi a insung uva dinga chapa chang khat ahin, chuna chung chuna chu anu le apan jong angailu in alungset lheh in, mi haosa te, mi nomsa te ahi jeh uva chun anu le apan jong adeidei achohpeh lhonin, nomtah in lekha asimsah lhonin, achapa chu nomtah in anu le apa chun akoi lhonin ahi. Jingkah khat ni James anun James komin, James, thou o, college che phat hite, tin ahin seiyin ahile James in, He nu, college hi akipan tiltil hijeh in duhdah in jong class akila het lai in, hijeh chun kache nom hih, tin aseiyin ahile anu chun, hijongle nagache popo le aphai, tin aseiyin ahile James chu anun hitia aha seival phat chun ada thei tapon, ama nop le da umlouvin anu thungainan college chu che dingin akigot tan ahi. Aman akigot toh aphun thun, hapta masa jong kiche a college von duhdah kikai lou lai a kanu ji tah jong ahi, tin aseiyin ahi. Chuphat in akigot in, akigot chai phat in bu anen, ane chai phat in agari neo ahin kitoldoh in college lang chu ahin jon tan ahi. Lampi a hitia gari neo a ahung kitol jing lai chun, amaho college form toh kibang chet, college form kia numei khat lampi in amun, ama jong ave in ahile hoi asan, alunglai chu atongkha lheh jengin, hiche numeinu chu koi ham ti hetnomna lungthim aneiyin, hinlah houpi ding chu ajachat jeh in hitichun amo vet den in, chomkhat avet jou phat in, min eimu le kajachat ding ahi, tin ama umchan chu ama le ama ahung kigeldoh in, ama jong ajachan, min eimu kah in, atin, agari chu akitol in college lang chu ahin del kit tan ahi. Ama jong college ahung lhun phat in a class uvin achelut in chomkhat atouvin ahi. Chomkhat hitia atou jing lai a chun, polanga mi cho le lut, mi nui gin ho ahin jah phat in ama jong alungdong in, ipi bep soi ham tin agavahdoh in ahile, mi themkhat in thil khat ana umkol uva ana nuisat na chu ahin mu tan ahi. Chuphat in ama jong ipi ham tin ache nai in agave in ahile, lampi a ahin mu numeinu chu mi themkhat in aeng enga ana bol uva, hitia hi ana sei u chu aja tan ahi. Alah uva pasal khat chun ahin seiyin, nang tunia hi newcomer nahin, ahung thah jouse ipi hile chulai a hi thil khat beh abol teitei uva, chi uva hin, hijeh chun nang nalam ding ham, la nasah ding ham, ahilouleh ipi ham khat nabol a college nalut ding ahi, tin, hiti numeinu chun, hitia chun sexual harassment ana pe tauvin ahi. Hitia numeinu chu alaichetna dingin bol ding toh ding helouvin, adingin alhiso in ajachat toh ahile, hitia aum jing chu kamu phat in, kei jong nommo kasan. College a miho koma chun ipi nabol u ham? Ama hi koi chom, pai chom bon hilou a, i college uva student khat mama ahi, i college uva student ho jong hitia hi nabol uva ahile iti thei ding ham tin, miho chu kahin kihoupi uvin ahile, kahung kiboi sang got tauvin ahi. Hinlah chupet tah chun ka oja ho khat in, hey, lai chu ipi nabol uva nacho le lut ham tin ahin sei uvin ahile, ka oja ho ahung phat na chun kakithe cheh gam tauvin ahi. Hiche sese chu kaloi adang hitia numeinu akaleh le ana dai ho sese chu avahdoh phat uvin, numeinu chu ahung nai in kakomin, he o, kakipah e, atin ahin sei in ahile, kei jong hoi kasah toh kana vet nom toh o kahin jah a chun, James jong chu hiti chun chomkhat sei ding sah ding helouvin, a-o nem hiu hiu chun ana lhim ngol tan ahi. Chuphat in James in, akhoh e, atin aseiyin ahi. Chuphat in numeinu chun hitin ahin sei kit in, he o, atin ahin kouvin ahile James in, nao, ale nang class dang in la kamu khapon, nidang in la kamu khapon, itile hoilai class nahi a, ipi batch nahi a, tuni bou nahung ham tin adongin ahile, Numeinun jong he o, kei hi insung boina neocha cha kanei jeh in kahung kaivah thei hih e tin. Abeh chu ahin seiyin ahile, keiho toh kana kibah u chu kahin hen chuphat in kakipah lheh jengin ahi. Hiche laiya kasei nom khat chu hi ahile, kei kati tengle lungset tah a kasopite neina hetpeh diu chu James dan a kahung kigel a, ken kahin sei jeng ding ahi. Hiti chu neina hetpeh diuva kahung tao ahi. Chuphat in numeinu chun kakoma ahin sei kit in, class khat ahin seiyin, he o, hiche class chu hoilai ham, kei jaona ding class ahi, ahung thah kahi jeh in, mun hi adit toh asuhsah khe thei hih lai e, lungset tah in nei kithopi o tin ahin seiyin ahile, numeinu chu kahin puilut in keiho ka class u in, hiche lai hi he, eiho class, classmate ihiuve, kibang uve tin kaseiyin ahile, numeinu jong chu akipah lheh in, o he o, kakipah e, ahung thah kahi jeh in koima jong kahepon, hinla tuni kahung pat pat nia nang toh kakihet hi kavangpha lheh e tin ahin seiyin ahi. Chuphat in keiho, akhoh hi naboina nahahsatna um a hijongle nahin sei jeng ji thei ahi, kakithopi na thei um le kakithopi jing ding nahi katin kaseiyin ahile, numeinu chu akipah lheh in ahi. Chuphat in keiho, kei kamin James, nanga la nao katin kaseiyin ahile, numeinu chu jachat thim tah in, sorry he o, kana seipeh man poi e, kimu toto hen lang chun tin ahin seiyin. Chuphat in aman jong, kamin Lisa ahi tin ahin seiyin ahi. Chuphat in keiho, o Lisa na, angi e namin chu katin. Atouna ding mun ho chu phatah in kaseipeh in. Hiti chun chomkhat kakihoulim lhonin, pung ahung gim phat in class a chun kajao tauvin ahi. Ama kamu nia pat a chun eitia kahet kha lou, lungset ahilou ahile, eitia kana lunglut lou dongma nei ding chu kalungin ahung um jingin, dongma chule lungset ipi ham jong chu kahin hetan ahi. Hinla kakimu pat tiltil lhon ahi jeh chun, imacha kasei ngam pon, hoitah a phatah a hung kingam sung lang teng sei ding tante katin. Hiti chun, hiche nia pat a chun, ama kamu nia pat a chun, eitia college kai thanom lou pa chu katha ahung nomin, niseh in college absent khalouvin kache jing tan ahi. Hiti chun phalin kho che dungjuiyin James toh Lisa chu ahung kivop, hung kivop vop lhonin ahile, phat che dungjuiya chun lhakhat lhani lhathum lang chu ana gei tan, amani jong loi ngaitah, phatah in kingailu tah in ahung kivop lhonin, chuna chung chuna Lisa chu numei kitup, numei pha, hindan khandan a jong mi kitup ahi jeh chun James jong chun alungsetna chu asang cheh cheh jengin ahi. James jong, eitia college che nom lou pa, hitia ahindan ahung kikhel a college kai ahung thanom chu anu le apan amu in ahile, amani jong alungdong lheh lhonin ahi. James jong matah tah in kigo jin, Lisa toh kilhon khom theina teitei ding tin, hiti chun Lisa hungna ding lampi lang chun ana ngah jin, agari a chun akilhon khom ji lhonin ahi. Hinla Lisa vang chu mi genthei cha, chule meithai cha ahi jeh chun James toh kivop chu, James chu ama toh te dinga mi hausa, mi nomsa ahi jeh chun ama jong ahimo sesun ajahcha jin ahi. Hinla James in alungthim ho chule alunglhah louna dingin phatah in atilkhou jin, hiti chun alungset toh ahile Lisa toh kikhen kanga ahilou ahile kidalhah ding chu anom him pon, hijeh chun Lisa ajachat ji lheh vang chun ama toh kivop chu James in nom ana sa lheh jeng jin ahi. Nikhat hi class a aum pet uvin, hiche class a chun oja khat ahung lut in ahi. Hiche oja pa chun class alan, atile a class lahna chun student ho chu koima ahet lou, ahet umlou jeh chun intro kibol dingin aban ban in ahin koudoh tan ahi. Chuphat in adang ho chu ache uvin, intro kibol uvin ahile, Lisa phat chu ahin phah phat in Lisa chu ajachat in achedoh nom pon, hinla oja thusei ahi jeh chun anel peh thei kit pon, ama jong achedoh in intro kibol in, kibol chai chai in jachat pum in atouna lang hin jot ding tia ahile, oja pu chun ga kham in, "Hei, ga ding tadin," atin. Asei in ahile, Lisa chu dahdoh ngam louvin tol lang ve in ading in ahi. Kei jong aumchan chu kave in ahile, nommo kasan, hinla ila kalo thei pon ahi. Chuphat in Koljapu chun ahin sei in ahi. Avon chu ave in ahile, nakisepna hi lou kona chi nakihisah ham? Von jong aphadom nanei lou ham? Hiche tel deh duh pou nan ki-ai in, atin. Hiti chun ka classmate ho masang chun ajum so in, a-eng eng in ahouvin ahile, Lisa chu alheso in, imacha asei thei pon ahi. Kei jong aumchan chu kaven ahile, kapon alheh jeng in ahi. Chuphat in Ojapu chun ahin sei kit in, hiti chun ajum so in phatah in, nasatah in classmate ho masang chun jachat jum chu athohsah tan ahi. Ama jong asei khopsah phat, asei khopset phat na chun, chen natou nen kakitou jeng in hinlah, jinglang teng le navon chu ihithei dinga le nan kikhel dingin apha e, tin asei in ahi. Chuphat in Lisa jong gangchel in jachat pumpum in atouna a chun ahung tou tan ahi. Lisa toh keini touna hon bench chu numei pasal a ahi vang chun ka row hon chu ana kibang tan ahi. Ojapu chun asei in, tunia hi question khat kahin doh diu. Hiche question adonbut thei thei chu reward kapeh ding ahi, ati asei in ahi. Chuphat in question chu ahin sei uvin ahi. Question chu ahin sei in ahile, student koimacha chun ahe tapon ahi. Chuphat in Lisa chu jachat pumpum in akihe lelu in ahi. Kave in ahile question chu ahet bang khun kamun ahi. Chuphat in ama jachat pumpum in ahung dingdoh in ahile, Ojapu chun aven, "E, ida nang nahung dingdoh ham?" atin ahin sei in ahi. Nahet nam, imacha hele chun nakivon von na chun, imacha hele chun nakilom hih e, atin. Hiti chun jachat chu, Lisa chu answer chu apeh got na ahung dingdoh a chun, Ojapu chun jachat chu athohsah kit tan ahi. Chuphat in Ojapu chun ahin sei kit in question chu, "Nahet nai le hin sei te," atin asei in ahile, Lisa chu ajachat jeh chun phatah in apao thei pon. A-o kithing pumpum in answer chu ahin sei in ahi. Hiche a chun answer chu adih in koimachan ahinlah athusei chu, o kithing dehduh a asei jeh chun athusei chu koimachan ahetpeh thei pon ahi. Ojapu chun ipi nasei ham atin, ahung kikhin nai cheh, ahung kikhin nai cheh cheh jeng in ahi. Hinlah, Ojapu ahung nai chan chun Lisa chu ajachat cheh, ajachat cheh cheh jeng in ahi. Chuphat in ama ajachat man in, "Kahepoi," atin amo tou lhah tan ahi. James hi ihet diu khat chu miching tah, lekha them tah ahin. Hiche Ojapun question ahin doh jong chu a answer ahi, ahen hinlah asei pon ahi. James chun answer ahet vanga chu ida asei lou ham ti ahile, Lisa chun ahet nam ahet lou ham ti chu ahet lhah nom, avet lhah nom jeh a chu asei lou ahi. Chuphat in pung jong ahung ging chet in Ojapu jong chu avah doh tan ahi. Chuphat in Lisa jong chu dahdoh ngam louvin hiti chun gangchel in pung gin gin chun a bag chu akila in, hiti chun in lang chu ajon tan ahi. Chuphat in jong James in jong anung chu ajui in aga ve lheh in ahi. Hiti chun ajui ajui in ahi ahile, a in gei chu aga jui lut tan ahi. James in jong gal a kon in aumchan kisah dan ho chu ave in ahi ahile, a in uva chu anu toh ama toh anao pasal khat seh seh bou um chu ahin he tan ahi. Chule a in u chu bi in a kimoh sah sah a, mi umna dinga jong kilom lou tah in neocha khat na ana um u chu ahin mu tan ahi. Chuphat in ama jong apon alheh in ahi. Ama aneo a pat anu le apan nomsa tah a ahin koi a, igenthei ipi ham jong helou pan, hitia mi gentheina aga mu chu apon alheh jeng in ahi. Ama jong mun khat in aum in hiti chun akisah dan, Lisa kisah dan le kichei dan ho chu ave in ahile, alungna achim lheh in angailu lheh jeng in ahi. Chuphat in Lisa akivonna college form ho chu akikhel in, anu kom in tunia athilto ho le a ojapun jum le jana aloi ho masanga atosah ho chu asei in ahi a. Ahile anu jong chu alhiso jeng in ahi. Chuphat in anun asei in, "Boi, hiche pou a chu nalung neo thei lou ding ahi. Lekha ha sim a nasim ding, nikhat le Pathen in eiho a dinga jong phat le nikho inopsah na diu hin gonpeh thotho diu ahi, nalung lhah dai thei lou ding ahi," tin asei in ahi. Chuphat in Lisa jong, amitlhi kithen atile la he anu, nang thu thu ngai dinga hung peng kahi atin. Anu chu lungsetna le ngailutna neitah in akol in, Lisa chu in a konin avahdoh tan ahi. Chuphat in James in jong alungdong in, hoilai che go ham atin. Hiti chun achena lang chu ajui kit tan, galkang in ajui kit tan ahi. James in jong galkang in ajui ajui in ahile, Lisa chu hotel khat na avalut chu ahin mu tan ahi. Chuphat in aman jong gal a konin aumchan ho chu ave in ahile, hotel a chun hiti chun ama jong akisah in kong ho chu mincha adonna ahilouleh plate ho ipi ipi ho chu asutheng jin, thil ho chu asutheng theng in hiti chun hotel a chun jan chan gei chu na atong tan ahi. Chuphat in James in jong in langa che ding geldoh khop lou hel in, geldoh lou khop hel in, Lisa kisah dan ho chu ave tan ahi. Lisa jong anatohna pung ahung kichai phat in manager pa kom in sum kilah dingin ahung tan ahi. Hichea chun ama jong Lisa in asei in, He o, ahithei ding le tunin lhakhat na katoh man dingin jong advance eipedoh to. Ka college uva admission fee, ahilouleh tuition fee, fee peh ding jat chom chom min, hiho chu kapeh lou ahile college kakai thei lou ding ahitai, atin oja hovin eiseipeh uve tin Lisa chun asei in ahile, manager pa chu ahung lunghang in, jinga inati ding, ahilouleh akitna inati ding bon kisei thei lou a, idinga advance a sum nathum ham? Lha kichai teng le bou nakilah ding ahi, advance a nakilah thei lou ding ahi, tin aseipeh in hiti chun aheng eng in ahin houvin, hotel a kon chun atoh man nikhat na ding chu ahin pen ahin soldoh tan ahi. Lisa jong hiti chun hotel a kon chun nommo tah in lhisoh pumpum in ahung vahdoh tan ahi. Kong umchan chu kaven ahile nommo kasa lheh jeng in ahi. Lampi a chun ahung hung in ahile, James in jong agari neo chu ahin tol in Lisa kom a chun ahin nga tan ahile, Lisa chun amitlhi kitheh lou chel in ahin mu pan, E, U James, hoiya nache ham? atin, kipah tah in alungsunga agentheina jouse chu selkhu in ahin hou tan ahi. Chuphat in umchan chu kaven ahile nommo kasan kei. Lai ho kaloi ho khat koma kagache ahi, hoiya nache ham tin kadong in ahile, Lisa chun, E, chulai ho thil lah a kagache bou e, atin ahin sei in ahi. Chuphat in James in jong adong in, Lisa, phone nachoi a le na phone number neipeh thei ding ham? Loi le pai hina kihoutoh toh na ding thil ahung apoimo jong khatvei vei le ahung um jin, hiche a dinga chu, tin James chun adong in ahile, Lisa chun nommo tah in, He o, phone kachoi hih e, phone choi ding jong katha nom hih e, atin ahin sei in ahi. Chuphat in Lisa in, Ale he o, kei jong kanun eina holmo inte, che tange, atin ache in ahi. Chuphat in James in jong in langin ahung kile tan ahi. James jong in agalhun phat in anu le apan lunggim tah in ana hol lhon in, Hoilai nache ham? Nahung gei ding le phone nahin bol a nahin hesah ji mo ham? Ita ita lunggim tah a mi nakiholsah ji ham, khatvei suhsuh le hin, atin asei in ahile, James in jong, He no, kaloi ho khat koma kagache ahi, atin asei in ahi. James in jong, Koi naloi koma nache ham? atin anu le apa jong chun ahin dong tan ahi. Chuphat in James in lungnommo tah in, He no, kaloi ho koma kache ahi, katahsa nommo thim e, he no, neihou lou lou hon hih o, atin. Hiti chun James jong a room lang chun alut in, a form ho chu akikhel in, hiti chun lupna chun akijam in, tuni thilmu ho, Lisa umchan ho sese chu agel tan ahi. Lisa gentheina le hahsatna ho chu akithopi nom lheh in, apanpi nom lheh in hinlah, upai anei pon, akithopi nom lheh vang chun hitia amo vet ding chu ahitan ahi. Ajing hi phat in James jong college a dingin akigo kit in bu anen college lang ahin jon kit tan ahi. Tila ngai bangin Lisa chu lampi in anga in, Lisa ahung phat in, Lisa, hung o, kilhon kit te, atin. Agari a hung toudoh ding chun akouvin ahile, Lisa in, He o, kei toh nakivop vop hi najahcha lou ham? Kei a konin ahithei ding le kikangse to he o. Kei gentheina le hahsat jeh a nang jong jachat natho ding kanom poi e. Ateng le kei jeh in jachat hin thoh khan ati hi, o, eithei ding le kikang se to atin. Asei in ahile James in jong, idai ta chu nagel ham? Min iti nagel kahepoi, ken vang kaloi khat banga kagel a, ngailutna neitah a kakivoppi jing ding nahi, kon ipi sei jongle atin. Hiti chun asei in, agari ahung toudoh ding chun ajol in ahile, Disang chu anom deh pon hinla, asei val phat na chun Disang chun nommo asan, hiti chun agari a chun ahung toudoh in college lang chu ahin jon khom kit lhon tan ahi. Keihon jong class kalah uvin, class kakichai phat uvin, hiti chun class mun a kon chun kahung kijot doh uvin ahile, kamasang uva chun car hoitah khat ahung kitol in, hiche car a kon a chun coat suit phatah a kivon pasal khat le numei mel hoitah khat ahung kumlhan, kave uvin ahile, mihao tah ahi ding chu akivon, chule agari tol a kon chun kahedoh uvin ahi. Amani chu keiho kom lang ahin nai in, keiho kom ahung lhun phat in, hitin ahin sei lhon in ahi. Student, college student ho nahi u ham atin ahin sei in ahile, kaloi ho chun, um, atin asei uvin ahi. Chuphat in, hiche coat suit kivon pa, pasal pa chun ahin sei in ahi. Ama hi kadongmanu ahi. Tuni a hi keini kakingaina hon 2 years anniversary ahi. Hiche a chu kipaman a mi lampi a ache ho question kadoh ji hon a, question donbut chu kipaman a reward kapeh ji u ahi, kapeh ji hon ahi atin asei in ahile, student ho chu, kaloi dang ho chu athanom thei lheh uvin ahi. Chuphat in amani chun question ahin dong pan hon tan, ahin dong pan tauvin ahile, apatna chun kaloi ho chun asei, answer apeh uvin, asei sei jing uvin ahi. Hinla Lisa chu kave in ahile, athip beh jing in ahi, imacha asei pon ahi. Chuphat in question ni le thum eidoh chai phat uva chun, amani chun asei hon in, ale, tua hi achaina pen a dinga question khat kahin doh ding. Hiche question donbut jou jou chu smartphone khat le cash amount a rupees 20,000 kapeh ding ahi, atin asei in, pasal pa chun ahin sei in ahile, kaloi ho chu athanom thei lheh uvin, hiche question ahin doh chu answer dinga chun akichu tho jeng tauvin ahi. Chuphat in pasal pa chun question chu ahin sei in ahin dong tan ahile, vangset umtah chun hiche question ahin doh chu koima chan kahe tapouvin ahi. Hiche a question hin doh chu James in jong agel in ahile, alungdong lheh in ahi, ajeh chu hiche question chu class a oja pu vin adoh toh chun kibang chet ahi. Chuphat in koima chan answer ahin peh lou phat na chun pasal pa chun mi ho chu aban ban in ahin kou in, koima chan nahet lou tam, nang nahet lou ham, nang nahet lou ham atin ahin kou kou in ahile, kei phat chu ahin pha than ahi. Chuphat in kei kom in ahin dong in, "Hey mister, nang nahet lou ham?" atin ahin dong in ahi. Chuphat in James in jong asei in, "Kahepoi e," atin asei in ahi. Chuphat in, "Alela," atin pasal pa chun Lisa chu akou in, "Nang nahet lou ham?" atin adong in ahile, Lisa chun hitin ahin sei in ahi. Lisa chun, "Kahe e," atin asei in ahile, pasal pa chun, "Ale ipi ham answer?" atin asei in ahile, Lisa chun answer ahin pe tan ahile, pasal pa chu alungdong lheh in ahi. Chuphat in akitepna bangin Lisa chu smartphone khat le cash amount a reward na 20,000 chu ape tan ahile, Lisa chu akipah lheh in, mi lah a aum jong haimil khop hel in akichom in akipah lheh jeng in ahi. Chuphat in Lisa umdan chu kaven ahile, ama kipana chu kamu teng kei jong kakipah jin, kalungthim tah in kakipah lheh jeng in ahi. Chuphat in pasal pa le numei nu chun asei in, "Tuni a dinga ka question doh hon hichan a chu kichai tai. Tuni a mi question kadoh hon lah lah a, hiche question chu koima chan answer thei lou ahi. Hinlah kidang tah a nang nan answer a ahile, kalungdong lheh jeng e. Hiche question chu koima poupou in amo answer thei lou ahi," atin asei in ahi. Hiche a kon chun James in jong Lisa chu lekha them, lekha a lunglut mi ahi chu ahin hedoh tan ahi. Chuphat in pasal pa chun asei in, "Hiche hi ka card ahi. Ateng le phone box sung chu hong le chun sim jong um intin, hiche sim jong chu kibuto in lang, ating le na phone chu na activate na, switch on na bol bol, hiche number hin mehlut in lang, call nin bol in lang, phone chu ahithei hithei lou nin hetsah o atin, Lisa chu a card jong chu apen. Hiti chun ache lhon tan ahi. Kaloi adang ho sese chun Lisa koma chun, "Bai, bai, na vangpha e, na vangpha e," tin asei sau sau uvin ahi. Hinlah James chu mun khat in adingin thilsoh ho chu angaito in, coincidence ham ahile iti ham ti chu alungdong lheh jeng tan ahi. Hinlah Lisa kipa chu amu teng le Pathen in agentheina amu a, ama a dinga ahin solpeh hinte tin agel kit jin ahi. Lisa jong in alhun lhun in anu komin gangchel in alhai lut loi chel in, tunia thilsoh umchan ho jouse chu aseipeh in, kamang ham katah ham kahepoi atin Lisa jong chun anu kom chun kipah tah in asei in, thilsoh chu atahsan thei mong mong pon ahi. Chuphat in pasal pan asei ma bangin phone chu ahong doh in ahile asunga chun SIM jong aum in, ama jong SIM chu akibu lut in, ating le phone jong chu charge abol in, a full phat in switch on abol in, hiche pasal pan apeh card na kisun number chu amehlut in, pasal pa chu ahetsah tan ahi. Lisa in jong hiche pasal pa koma chun akipana thu ho chu asei in, hiti chun alhiso leu tan ahile pasal pa chun Lisa umchan chu agel in angaito in ahile alung jong ase lheh in ahi. Chuphat in pasal pa chun hitin ahin sei in, "Ipi nabol ji am nao?" atin adong in ahile Lisa in, "He o, ima kabol ji hih e," atin asei in ahi. Ahile, "Thil khat kahin doh ding," atin asei in ahile pasal pa chun Lisa in, "Nin dong o, ipi ham?" atin asei in ahile, "Ka company uva hi employee khat, tohmun khat, post khat a-ong in, nei thei ding le hiche a chu nahung jao ding ham?" atin asei in ahile Lisa chun, "He o, ei college kikai a, iti kahung jao thei ding ham?" atin adong in ahile pasal pa chun ahin sei kit in ahi. "Hiche post a-ong, toh ding a-ong kati chu, sun nilhum kei a toh ding ahipoi e. Nilhah pung 4 makhai a pat jan pung 6 makhai kikah a bou toh ding ahi," tin asei in ahile Lisa chun agel in, a college chu pung 2, pung 3, ahat pen a pung 3 ho le akikhen ji chu ahin het phat in, ama jong akipah lheh in, hiche natohna a jao ding chun verify, confirm chu ape tan ahi. Ateng le pasal pa chun hitin ahin sei kit in ahi. "Hiche natohna hi natahsan lou a le advance a sum jong nakilah pai thei ahi, akhoh ahi e," atin asei in ahi. Ateng le natoh hatah jong ahipoi e. Hitia mun khat na tou a thil ho, documents ho, ipi ho suhtoh lele ding bou ve, atin asei in ahi. Chuphat in Lisa jong atoh nomna, kajao ding ahi, tin atoh nomna thu ho le ajao ding dan ho chu aseipeh in ahile pasal pan chu akipah lheh jeng in ahi. Ajing a pat chun Lisa jong chun college form ho chu athah ahin kichoh in, ateng le college a fee peh lou ho sese jong chu ahin kipeh full chet in, ahin kipeh lhing chet in, hiti chun college in ahung tan ahile Lisa in von thah ahin kivon a, hoitah a ahung kisep chu nidang a amel hoina sangin hitia ajing a hoitah a ahung kisep chu amel hoi cheh in James in Lisa amu chu amit chu mun dang himhim ave thei mong mong tapon ahi. Hiti chun ave chang mel jeng in ahile Lisa koma ahung in, "U James, idai titah chu neive ding ham, Lisa kahi, midang kahipoi, hiti chu neive ding ho kajachat e," atin ahin sei in ahile James jong chu akingdot jeng in ahi. "Ole la," atin asei in, "Ken nang kana ngah e, ngo chi tate," atin gari neo chun atoudoh lhon in, hiti chun college lang ahin jon lhon tan ahi. College alhun lhon phat in Lisa hitia college form thah a ahung kivon a, hitia smart tah a ahung chu school, college student sese chun amu uvin ahile alungdong thei lheh uvin, hiche nia kon a chun Lisa chu mi ja le mi ngailut ahung chang in, college student hon chun ahin ngailut uvin ahin ja thei tauvin ahi. Hiche nia pat chun Lisa til tobang louvin nomtah in college chu akai pan tan ahi. Hiche nia pat a chun Lisa jong loi ahin houvin, lungmong in college ahung kai pan tan ahi. College hung kikhen phat uvin James te ho chu lampi in Lisa toh James chu ahung kilhon in, Lisa kom in kikhen ding hon phat in James in, Lisa, amasa na number kathum le phone kanei pon natin, tua hi phone nanei hia, nei lou a le na number chu neipeh thei da, atin asei in ahile Lisa chu ahung nui in ahung me siuvin, amasa chu kanei lou jeh a kapeh lou nin, tua kanei phat na hi ida ka it kit nalai ding ham atin, a number chu James chu ape tan ahi. Hitichun James jong kipah tah in in lang chun ahung kile tan ahi. Hiche nia pat chun James toh Lisa chu phone a jong ahung kihou jing lhonin, college a jong kimuto jing lhonin, tichun nomtah in ahung kivop, ahung kivop lhonin, phat le nikho ache che in ahi. Phat le nikho che dungjuiyin, lhakhat lhani chu ana chedoh kit tan ahi. Chuphat in James in Lisa kom in adong in, Lisa, sum le pai a hahsatna ho nanei teng le nin hetsah jing kati le, nakiphatlam ji ham la, imacha jong nin hetsah ji poi, tin James chun asei in ahile, Lisan, he o, atin. Nikhat nia amasa phone eipeh uva, sum jong eipeh te chu nahet nam, atin asei in ahile, dongma anniversary a hung teni chu nati ham, tin James in asei in ahile, atin asei in ahi. Amani chun a company uva jong na eitohsah lhonin, hiche nia pat na chun sum le pai a jong tila kana hahsat bang uva chun kachuti hahsat tapouve. Hiche company a kasum mu a kona chun insung jong phatah in kakipoh thei in, tengle college le kanaopa lekha simna jong hiche sum le pai jeh chun hoitah in achelha thei nai, kavangpha mong mong e, tin asei in ahi. Chuphat in kei jong, navangpha e, amani jong chu koi le koi ham apha lhon e, hitobanga mipha chu, atin, James in jong mi teni chu aphatna ho chu asei in, Lisa toh chun aphatna ho chu asei khom lhon tan ahi. James nikhat hi, chuti nikhat hin bazar in agachen, agavah lele in ahile, Lisa jong hiche lai bazar muna ana um chu ahin mu tan ahi. Chuphat in Lisa kom in anai in, Hi, atin asei in ahile, Lisa in, E, U James, laitah a ipi nana bol ham, atin asei in ahile, Kahung mo vah lele chu, atin James chun asei in ahi. Chuphat in James in, Nao, nagel thei ding le cha idon khom a, thil khat kasei nom ahi. Hotel a chomkhat itou khom ding, atin asei in ahile, Lisa jong chun, chomkhat tou khom thei ahi, atin asei in ahi. Chuphat in amani jong hotel a ahung lhon in cha ho adon lhon in akihoulim lhon tan ahi. James in jong chance ahi tin alungsetna thu chu sei ding tile asei ngam ji pon. Amel amu teng kiphatlam nan adim ji in ahi. Hinla, tunia kasei doh lou le, ahitia chance kimu lou hel ding ahi tin asei in ahi. James in asei in, Lisa, thil khat kahin sei ding tin asei in ahile, Lisa in, ipi ham U James, hin sei o, atin asei in ahi. Chuphat in James in, lunghanna le lhasetna in vang gel dan lang, ahithei ding le nei noppeh ding jong kakinem e, atin asei in ahi. Chuphat in Lisa in, ipi ham he o nasei nom, atin asei in ahile, James in, Lisa, nangin nahet lou vanga, kahin mu nia pat a, kahin vet nom a, kahin dei a, kahin ngai a, kalungsunga kona lungsetna thengsel le lungsetna dihtah chu nang kahin chan ahitai, atin asei in ahi. Hiche hi semthu bolthu jong ahipon. Masanga chu sei ding kana ti jeh a le kana kiphatlam jeh a kana sei ngam ji lou, hinla tunin vang kahin sei e, kalungsetna hi kalungsunga ka imguh thei tapoi e, tin asei in ahi. James in asei kit in, henge, mi nomsa kahi, gentheina ipi ham jong kahepoi e. Chule numei eijol a, ahiloule eidei a, eingai a, atam nai, hinla lungset le dongma kiti hi ipi ham jong kana hepha poi, hinla nang kamu nia pat a kalungsetna, chule kahinkho a kachenkhompi dinga lungsetna kachan nang bou nahitai, atin asei in ahi. Chuphat in Lisa chu thipbeh in aum in ahi. James jong akiphatlam in akiheimang in ahi. Chuphat in Lisa in ahin sei in ahi. He o, nang dinmun le kei dinmun kitoh poi, nang insung condition le kei insung condition jong kitoh poi. Eini kingai intin kidei jongle hin, inkoten einoppi pouvinte. eini dinga khonung le gentheina le hahsatna joh hiding ham kati e, atin asei in ahi. Ahile James in, nei lungset pouva ahile, itobang gentheina le hahsatna um jongle nanga dinga kapan jing ding ahi, atin asei in ahi. Lisan ana sei kit in, he o, phaten kigel o, kei hi meithai cha kahin, atin le, ka insung dinmun jong nahet lou jeh a, hitia chu nasei kha hinte, atin asei in ahi. James in, kahe, na insung uva nanao pasal khat toh nanu toh nang seh seh bou naum hi. Napa kum 5 masang langa gari accident khat na athi jong kahe, atin le, tua nanatohna a, company a nanatohna a, nana join masanga, hotel a waitress a nana pan a, genthei le hahsa tah a nanu toh nana kitho ji hon jong, ima jouse na insung dinmun jouse hoitah in kahe, atin. James in a insung dinmun le Lisa chunga ahet jouse chu ana sei lha tan ahile, Lisa chu alungdong lheh in, iti kah a he o, choi nana het soh kei ham, atin asei in ahi. James in asei in, Lisa, nang nahet lou bou ahi. Ken nang iti, ichan a kalungset, hiche a kona jong nahet doh thei tai e. Ken nang kalungset jeh a, nahina le nadinmun ve louva kalungset nahi e. Hiche jouse he a kalungset nahi e, atin ana sei in ahi. Lisa chu hitia adinmun le umchan ho seisei chu James in ana ban sei lhah phat chu ama jong alungdong in, ajeh chu ijeh a lungdong ham tia le, a in uva khatvei cha jong James apui kha lou chule a in mun jong James jong khatvei cha jong aseipeh kha lou hel ahi. Chuphat in Lisa in ana sei in, he o, ahithei ding ahile kigelna ding phat neipeh o, atin asei in ahile James in, tuni lhah nakigelna ding phat kapeh ding ahi. Ahithei ding le jing le vang nanop lou neihetsah o. Tuni lhah vang phat nape nange, atin asei in ahi. Chuphat in amani jong chu hotel a kon chun ahung kikhen lhon in, a in lhon kijot lhon tan ahi. Lisa jong in alhun phat in akigel in, James toh ahung kisuhto lhon a pat na James in ama a dinga ichan gei agel khoh a, James in ichan a akhoto ham tia aga gel a le James in a hinkho chesa ho a ichan a apanpi a ichan a akhoto ham ti ho chu ana mu a ana hetchet phat na chun James alungsetna chu sanpeh dingin Lisa ahung kigel lha tan ahi. Ajing in amani jong akisuto lhon in class kichai chai in hotel khat in atou khom lhon in Lisa jong, he o, neilungsetna chu, neilungset tahbeh ahi ahile kei jong kahin sang e, hinlah khonung teng kagenthei na ding vang nahisah hih hel in, atin asei in ahi. Lisa in ana sei in, he o, dongma nei khalou jong kahin, nang hi apatna le achaina jong kahisah nom e, dongma nei khalou jong kahi jeh in, hijeh chun nalung katoh louna, numei lunglhom thalhom kahi jeh in, nalung kasuhnatna, nalung katoh lou ni um a hijongle neihethei min lang neitilkhou joh o, atin asei in ahile James in jong, nang bou nipoi, kei jong dongma kiti hi kana he jong kana he khapon, lungset kiti jong kana he khapoi. Nang hi kei a dinga jong apatna le achaina kahisah nom e, hijong kahisah ding ahi, atin asei in ahi. Hiche ni a pat na chun James toh Lisa chu ahung kingai pan lhon tan ahi, lungset hinkho chu ana mang pan lhon tan ahi. Phat le nikho che dungjuiyin college a themvetna exam ho jong ahung kipan tan ahile, James chu tila first position na hung jing pa chu Lisa ahung a pat in second position, third position ho in ahung chu jin, ateng le first chu Lisa in ana tuchah jing tan ahile, anu le apa chu alungdong lheh jeng in ahi. Eitia kachapan first position hin la jing a, lekha sim langa hibanga lunglutna iti le, tuchung ho a hi first, second, third, second beh jong lou, third, fourth ti lang ho a hi hung ji ham tin anu le apa chu alungdong lheh lhon tan ahi. Chuphat in akhol lhon in ahi ahile, James toh Lisa akingai chu ahin hedoh lhon tan ahi. Anu le apan agel lhon in, hiti jeh a hi ba, ichapa hon hi hiti ahinte tin asei in ahi. Anu le apa chu amani kihou lhon in ilo thei ham ti chu akihou lhon tan ahi. Nikhat hi Lisa lampia ahung pen ahin, car khat akom in ahung kikham in, nupi khat le upa khat hiche car a kon chun ahung doh in, Boi, Lisa chu nangni ham atin adong in ahile, Lisa in, kahi e, ipi ti ham atin asei in ahile, nupinu chun, Boi, naboi lou ahile, chulai hotel a hi chomkhat iga tou uva, ikihoulim thei diu ham, thil khat kasei nom ahi tin asei in ahile, Lisa chun chomkhat gel in, kihoulim thei e, henu kho ahi tin. Tichun hotel a chun ahung lut tauvin ahi. Nupinu le upapa chu kilesah tah in ahung lhon in, hotel a tou lhah lhah lhon a chun, waiter ho koma chun neh ding kilesah tah in order abol lhon in ahi. Aumchan lhon chu Lisa in ave in ahile, nommo asah in ahi, hinlah imacha asei pon ahi. Chuphat in ahin sei lhon in ahi. Lisa chu nangni ham atin asei in ahile, Lisa in, kahi e, ipi ti ham atin asei in ahile, James nahe nam atin asei in ahile, James ahin sei phat chun Lisa chu akingdan in, kahe e, ipi ti ham atin asei in ahile, nupinu le upapa chun, James nu le pa kahi e, atin ahin sei lhon in ahile, Lisa chu akingdoh jeng in, henu, hepa, ipi thu um ahitam atin asei in ahile, waiter pa chun chipeh tah chun neh ding ho chu ahin thah lut in ahi. Chuphat in Lisa nu chun, James nu chun asei in, neh ding ho chu kilah in lang neh o, nadei dei atin asei in ahi. Chuphat in Lisa in, henu, imacha kaneh nom hih e atin asei in ahile, James apa chun, nang ba ipi naneh nom dem, naneo a pat na an che lou hing seh seh hin neh a, tua hiche neh thei tui tah tah ho naneh ahile, naneh thei lou hi ve tah atin asei in. Hiti chun mi lah a chun ama jong chun ahin jum soh kit tan ahi. Hinlah Lisa chun imacha asei pon, thusei lhon chu hiti chun amo ngai jeng in ahi. Chuphat in James nun, neh nom hih chun themkhat beh naneh teitei ding ahi atin asei in, adah cham lou neh thei chu aneh sah lhon tan ahi. Lisa jong chun hiti chun adah cham louvin neh thei chu asei lhon val phat in chun ane lhon in ahi. Chuphat in Lisa in, henu, kache ding te, in langa toh ding tham ding neocha cha um e, kanun jong eina holmo ding ahi atin asei in ahile, James nu le pa chun, kasei ding lhon bon kisei lhon lou lai, nache pai gon tam atin asei in, chomkhat chu atousah kit lhon tan ahi. Hitin ahin sei lhon in ahi. Lisa, ven. James hi mi nomsa cha ahin, atengle anu le apa keini jong neive lhon in, service nei cheh cheh kei lhon in, kachapa lhon hi aneo a pat na gentheina le hahsatna hin thoh kha lou ahi. Chule aji ding jong mi nomsa, mi haosa, sum le pai choi kakihol ding, kakihol lhon ding ahi. Hijeh chun ahithei ding ahile ama a kon in kigamla in tin ahin sei in ahi ahile, Lisa chu alung nommo lheh in alhesoh tan ahi. James nu chun hitin ahin sei kit in ahi, tulai numei ho mong mong hi navah lou ve. Mi khat nadei u jongle amasang in nakiphatsah uvin, nakikamdam onemsah uvin, pasal pan nadei teitei na dingin aphat phat nan na um uvin, hinla asung langa chu manthei a kisa jong khatcha na um pouve tin. Tichun eng eng in ahin hou lhon in ahi ahile, Lisa chun angai jou lou phat in, henu, kache te, in langa katoh ding um e tin ache tan ahi. Lisa nu le pa chu hotel a ading den lhon in, gal a kon in asam kit in, hoi, kasei chu paten nagel in lang, ahithei ding le ama kon in kigamlhat ding go lhon, go o atin. Noise tah khun asei lhon in ahi. Chuphat in hotel a neh thei man, achoh man lhon ho chu ahin pe lhon in ahin dalha lhon tan ahi. Lisa in ahung lhun phat in tichun lhilong le genthei thoh in lupna chung chun aum tan ahi. Ajing in college a chun Lisa in James maichang jong chu ave ngam pon, ama a kon in akisel jing tan ahi. College akichai phat in Lisa in James chu phone in abol in, he o, ahithei ding le mun khat in kimuto te tin asei in ahi. Chuphat in James toh Lisa chu mun khat in akimuto lhon in ahi. Lisa in asei in, he o, jan hi chu atin asei in ahi ahile, James in, kahe e, seida to atin asei in ahi. James in hitia ahin sei phat chun alungdong in Lisa chu, iti le nang jong nana het ham atin asei in ahi. Chuphat in James in ahin sei in, hiche lai vel lah chu kaloi ho jong tamtah um ahi. Kaloi hon thil umchan dan ho jouse chu aboncha kakoma eiseipeh soh kei u ahi atin asei in ahi. James in asei kit in, hiche ho mana chun nalung neo a khen ding lung nagel ham? Kei vang, kanu le kapan hiti sei jongle, kei vang, nang toh kikhen ding vang kagel thei himhim poi, nang iti nagel em atin asei in ahi. James in asei kit in, chun le jon ipi sei hen lang, loi le pai ten ipi lel jongle, khenna ding jou thu lamleng ijat um jongle, ken vang nang nakhen jou ponge, atin asei in ahi. Lisan asei in, he o, ahiti ding kahet pehpeh ahi. Eini kingai jongle hin na inkote eidei lou ding kahe e, kicheng jongle hin na inkoten eidei lou hel ding. Hijeh a chu eini gentheina ding joh ahi, ahithei ding le iha sung lut hon kah in kikhen tate, tin asei in ahi le, James in hitin ahin sei in ahi. Ken nang lungset kachan hi hiche, imacha thu hilou, thil neocha jeh a khen dinga lungset kachan ahipoi, hinkho a dinga lungset kachan ahi. Nang nei lungsetna ahile, kanu le kapa thusei ho chu imachan gel hih in lang, nei kingaipi jing o. Ken nang khen ding kagel thei himhim poi. Inu le ipa hon chu ikichen hon teng, cha le nao, atu hon ahin mu hon teng, alung hon hung kikhel intin, ahilou ahile chungmangpan amani silung alungto hon ahile hin hei nante, atin asei in ahi. Lisan agel in, James anu le apa hitia asum choi ahaona hon a akiletsah hon a, hitia aum hon vanga, James kiletsah le hila kineosah tah a aum a, ama alungset jing chu agel in ahi le, Lisa jong ahung kigel than, ipi um jongle James toh kingai jing ding tin, James koma chun, he o, thu lamleng ijat um jongle nei khen hih o, gentheina le hahsat ni jongle nei khen hih o, ken nang bou kalungset e, atin. Lisa chun James chu akol in akap tan ahi. James in asei in, kahaihu um laiseh a kalungset jing ding nahi, nakhen jou ponge, atin asei in, hiti chun amani jong um sot thei hi hon lou jeh chun, chulai chun chomkhat kihou hon in, kikhen hon in, a in hon kijot hon tan ahi. James in ahung lhun phat in anu le apa chungin alung ahang in, jan hi chu hoiya nache hon ham, atin anu le apa chu adong in ahi le, jan hi chu hotel a chadon a kamu uva le le hon ahi, atin asei in ahi le, James chu alung ahang in, Lisa koma chu ipi na kasei hon ham, atin asei in ahi le, James apa chun, hiche pou chu, atin asei in ahi le, James chu alung ahang in, he nu, he pa, nei le gou a kison hi, nei le gou hi amang thei thil ahin, nikhat le nei le gou jong hi mang thotho ding, mihem hi koimacha ahing sot ding aumpoi. Nikhat le ibonchauva ithi uva, inei igou sese u jong mang soh kei ding ahi. Hiche amang thei thil nei le gou a nakison hon a, mi hitia nagou hon chu najah hon chalou ham, atin asei in ahi. Nalungnop mona hon, napohnatna hon um a le phatah a, hoitah a kihoupi a, ahilou a le kei koma jong phatah a nasei hon la, ikihou uva pha hilou ham, idia mi titah chu jachat jum nagathohsah hon ham, atin nu le pa kom chun lungnom mo tah in akiphin tan ahi. Chuphat in James in asei kit in, he nu, he pa, nangnin ipi sei jongle chun Lisa hi lungset dihtah kachan ahin, khen jong khen jou ponge, ama kakhen ni ni chu kahinkho kahaihu abei ni hijeng hen, atin asei in ahi. James in hitia ahin sei a, anu le apa chunga alunghan ni a pat chun, anu le apa jong chun Lisa chu amu nom louna chungchon chun amuda cheh, amuda cheh cheh jeng hon tan, amani kikhen theina ding chu thil ajat jat agong hon tan ahi. Nikhat hi Lisa umlou pet in hin James nu le pa Lisa te in a chun ahung hon in, James nu le pa chun Lisa nu koma chun asei in, he o, Lisa nu nahi ham, atin adong in ahi le, Lisa nu chun, kahi e, ipi ti ham, hung tou hon o, atin atousah in, James nu le pa chun hitin ahin sei hon in ahi, he o, keini hi neive hon in, government natong cheh cheh, sum sang cheh cheh kahi hon in, atin le, nangho umdan hi kavet na ahile, sum sang chule neh le chah kihol thu a, nikhat na jingkah lha a neh ding an nanei lou jong akihethei poi, atin asei in ahi. Chuphat in Lisa nun, nasei hon chu adih e. Nikhat na jingkah a neh le nilhah a khatvei le kine lou, khatvei le jingkah nilhah a neh kom jong um in, neh lou kom jong um ji e, tia chu neh le chah kihol thu a kihing ahi, atin asei in ahi. Chuphat in Lisa nu chun, Hitia ahin sei phat chun James nu chun ahin sei in ahi. Hiche dinmun nahiu chu nakihet chu apha jenge atin ahin sei in ahi. Chuphat in James nu chun hitin ahin sei kit in ahi. He o, hiche dinmun chu nakihet na le, ahithei ding ahile lungset tah in nachanu khu kachapa a kon in kikang sese in atin asei in ahi. Chuphat in Lisa nun, koi kachanu em atin asei in ahile, Lisa nachanu hilou ham atin asei in ahi. Chuphat in Lisa nun, ahi e, ipi ti ham atin asei in ahile, James nu chun hitin ahin sei kit in ahi. Nachanu chun abol thu a kachapa alungsetna thangkol a aosah a, anu le apa kei chung kisa na jong, keini chung kisa na jong lunghang a kitom a, alekha sim ding jong donlou a hitia chu hinkho ama toh kivop ma pat na ahinkho hi setna lama bou aum tah e atin asei in ahi. Chuphat in Lisa nun ahin sei in, hiche thu chu ken vang imacha kahe poi e, boi, ahithei ding ahile abana pat in kachanu chu keiman phaten hin kipo in tin, ama a kona kigamlhat theina dingin hoiten phaten hin seipeh tange atin asei in ahi. Chuphat in James nu le pa chun noise tah in ahin houvin, ahou chim deh lhon phat in ahin dalha lhon tan ahi. Thu umchan sese chu Lisa ahung phat in Lisa nu chun Lisa koma chun asei in ahile, Lisa jong chu alhiso in ahi. Chuphat in Lisa nu chun ngailutna le lungsetna khotona nei tah in, boi, ahithei ding le na status kibahpi, nachan kibahpi kihol in lang, ahithei ding le nu James khu mil in lang, ama a kon in kikang se o atin asei in ahile, Lisa chu alhiso in, he nu, ken ko James khu lha jou ponge, aman jong eilha jou ponte. Anu le apa achuti lhon vangin ama khu achuti poi e. Sum le pai nei le gou a kisong mi ama ahipoi e, he nu. Anu le apa jong nikhat le alung hung kikhel intin, kei jong eihin lungset thotho lhon nante, he nu. Pathen kom in tao jing intin, anu le apan kei jong eihin lungsetna, ko James toh keini jong kalungtup lhon kaguilhun thei lhon na dingin atin asei in ahile, anu chu lungnom mo tah in, boi, anu le apa i in uva hunga hichan geiya ihung hou u jong hi pha nasah lou ham, aban genthei na le jachatna jumna thoh be ding nadei nalai ham atin asei in ahi. Chuphat in Lisa in ahin sei kit in, he nu, ama toh kakichen dinga, ama toh lungtup kamolso ding pou le gentheina le hahsatna, jum le jana ijat um jongle kaging poi e. Hiche jouse chu thoh dinga kigotoh sa kahi, he nu, ahithei ding le lungset tah in U James toh kikhen ding vang neiseipeh da o atin asei in ahi. Chuphat in Lisa nu jong alhiso in, sei ding ahepon, hichan gei chu nagel le ibai lo ding ham atin asei in alhiso tan ahi. Chuphat in Lisa in anu chu alhem in, he nu, lungneo hih o, nikhat le anu le apan jong eihin phatlhap thotho lhon nante atin asei in ahi. Thu umchan ho sese chu James in jong aloi apai a kona aja a ahet kit phat na chun anu le apa chung chun alung ahang lheh in, anu le apa toh chun akinel kit tauvin, hiche a pat na chun anu le apa toh amani, amaho kikah a jong kitomona chu ahung pung pan tan ahi. Hinlah James chu anu le apa chung ahi jeh chun akinelpi a, hitia akinah kibaopi vang chun khut lha ding chu anu le apa chung chun agel thei himhim pon, anu le apa chu aja lheh jeng in ahi. Hinlah anu le apa umchan chonchan a adeilou chu anei le gou a akison lhon a, haona le sum le pai a akingai lhon a, hiche ho a akison lhon chu James in adeilou pen ahi. Ajing in James toh Lisa akimuto in James in, nao, henu le hepan ipi sei jongle lungneo hih o, chun le jo a kon in khenna ding thulam leng ijat um jongle lungneo hih beh o. Ken nang kalungset jing a, nangin neilungset jing pouva ahile, koima chan eini kilungsetna hi khen jou ponte. Nanga a ding ahi pou le imacha kabol mo umpoi, kahinkho jong hi nanga a dinga kaphal jenge, tin James in asei in ahile, James in hibang loma alungsetna chu Lisa in agel in ahile, James chu atahsan lheh in ama jong alungsetna chu akibe cheh in alungset val jeh chun James chu akol in amo kap den tan ahi. Hiche ni a chun amani jong eiti a khen lou ding tin akitep lhon in, hiti chun thulam leng ijat um jongle amani kikah a chu hiche thulam leng ho chun imacha bol koh toh koh anei tapon, amani kilungsetna chu asang cheh cheh tan ahi. Hal in kho che dungjui in amani kilungsetna jong asang cheh cheh in, hiti chun kum le lha jong achal chal in college ho jong chu ahung kichai uvin. Hiti chun college akichai phat uvin, amaho jong chomkhat outing ho in kihui lhan ache uvin ahi. Lisan James koma adongin, He o, college la akichai tan, iti jin iti ham, atin adongin ahile, James in, Kahei hih e nao, iti ding ham, inkote toh kihouto a iti ding geltoh toh ding tante, atin. Hiti chun nomtah in chuni kho outing chu ahin mang khom uvin, hiti chun a in a in uvin kile uvin, phat chomkhat hiti chun amo um tauvin ahi. James toh Lisa jong chu hiti chun phat sen phone in kihou jing lhonin, amani jong kah lah lah le phat ong nei kom lhon le kimuto jing lhonin, hiti chun akilungset lhon chu ache lha jingin ahi. Hinlah James nu le pa chun amani chu iti le kikhen thei lhon dem tin, lampi chu ahol jing lhonin, agong jing lhonin, hinlah asukhen jou lhon mong mong pon ahi. Chuphat in James nu le pa chu akihouvin, Ichapa hon hi ahiti jing a le amang ding ahin, hijeh chun ama hi gampam a soldoh tin, gampam a lekha simin sol le hen, amani a dinga jong kigamlhahna hung hitin, hiche a kona chun hung kikhen thei lhon inte, tin lungthim phalou tah, lungthim thuh tah kengin, hiti chun James chu gampam a lekha sim dinga sol ding chun hung kihou lhon tan ahi. Anu le apan gampam a lekha sim a nache ding ahi tia James koma thu apeh peh lhon a chun James jong chu ache nom pon, Lisa dalha a, Lisa melmul phah louna gam a um ding chu agel thei himhim pon ahi. Hinlah ahung lhung ding phat le nikho ho agel a ahile, hitia amo um thei hilou jeh chun, ateng le ahung lhung ding phat le nikho ho a Lisa toh aumkhom lhon teng le sum le pai ho ahung ngaichatna, ipi ipi ho ahung boi ding ahi ahet jeh chun, ama nop le da umlouvin lekha sim a che a, lekha ha sim a sim ding, natohna thil khat neo khat beh mu ding ti chu ama lungtup ahin. Ateng le Lisa jong nomtah a hinkho agentheina kiledohsah theina ding tia alunggel chu ama jong hiti chun lunggel anei in, gampam a che ding chun akigo tan ahi. Gampam a che dinga ahung kigotna, ahung nop nop a chun anu le apan akiveto lhonin, akithim nuito lhon tan ahi. Jan khat hi James toh Lisa hi mun khat na akimuto lhonin, hitin nilhah chun kingailu tah le kilungset to tah in akihou lhonin, hiti chun mun khat na toukhom lhonin ahi. James in achai chai nan gampam a achedoh ding thu ho chu ahin seipeh tan ahi. Chuphat in Lisan, He o, gampam a nache a, gampam a na um le kei i kati ding ham, atin asei in ahi. James in ahin sei kit in, Nao, kache lou a le ahithei lou um ahi, ajeh chu khonung ding jong gel lom tin, tua hin genthei lheh jong le hin, tua igenthei non hi khonunga inopsahna ding hon joh ahi ti ahi. Kache ding, kei jong lekha phatah a kahin sim ding, sum jong phatah a kahin lo ding, na hatah a kahin toh ding, service hoitah a kahin hol ding, service kahin mu a, sum san, lo san kahin nei teng le, phatah a nomtah a hinkho iman khom man ding ahi, chuna dinga chu hinkho hon puihoi dinga lekha sim a kache lou a ahile aboi thei thil um ahi, atin asei in ahi. Lisan jong ngai lheh jong le a u chu che lou thei hilou phat in, Achuti le la he o, achuti le la, iba kisei ding ham, nachena in hung vangphan hinla, in langa nalungset kei vang neihin mil hih o, he o, atin asei in ahi. Lisan asei kit in, He o, khatvei ana um o, ka in uvin chulai khun khatvei thil gala inge, atin. Achen, a in uva kona chun thil agalan ahung kit in ahi. Chuphat in James koma chun ahung tou kit in, plastic a konin muffler namjem a kikhui khat ahin ladoh in James chu a-open, He o, hiche hi kei mel a nakichin jing ding, hiche hi phatah a nakikoi ding, nalha sul hel ding ahi, atin asei in ahile James chu Lisa chu aven ahile alungset val in, Nao, idan nalhiso ham, nalhiso a le kache lou ding ahi, atin asei in ahile Lisan, He o, kalhiso ahipoi e. Nache lou le eithei lou ding ahi, nache teitei ding ahi, atin ahin sei in ahi. Atin le Elisha in asei kit in ahi, O, keiman nangma kahin lungset jing e ti hi gel in lang, i umna mun in kigeldoh to jing tin. Thulamleng khenna ding ijat um jongle khen poi hite o, atin asei in ahi. Elisha in ahin sei kit in, Lenna lhang golngai nalhun teng, navel a pahchapa hoi tam inte. Hinlah gol kakinepna hi gel jingin. Hinlah gol kakinepna hi gel jingin lang, hinkho ana mang jing o. Che ding nahi tah jongle, lunglhai selin, hinkho nom golin gamang tan, nase lung oilou ni jongle, lonlhin ana long hih o, o lungdei, atin. James chu akol in akap tan ahile, James jong chu alungse val in anao chu akol in, hitichun akikah hon tan ahi. Hiche jan chun kingailu tah le kilungset tah in um hon in, kikhen thei louvin phat sot tah atou hon in, hinlah hiche laiya chu hitia um sot thei ahi hon lou jeh chun kilha momo in ahung kilha hon in, Elisha in ahin sei in, He o, jing nikho hung vah le nang la che ding nahi tan, iti napul hin dou tang em, atin asei in ahi. James in, Nao, nei lungset na le nei nangah jing o, lungdang nagel hih o, kei nangah dinga bou pah kahi, atin asei in, hitichun akikhen hon tan ahi. Ajing ahi phat in, Elisha toh James jong chu achaina dingin ahung kimuto hon in, ahung kilha hon in, James chu aumna ding mun jon in ache tan ahi. Elisha in leiset a konin a u James lentouna huikong chu aven, lungnommo tah le lonlhi pumin u James chu alhahdoh tan ahi. Hiche ni a pat na chun Elisha jong agentheina chu ahung kipan tan ahi, hinlah hitia um thei ahilou jeh chun ama jong ahetna le achihna ho chu mangchan a invel, akhovel a chapang ho chu tuition alan, hitichun a inchen a chu ahin kitoudel tauvin ahi. James achedoh a kipat na chun James nu le pan jong Elisha chu manthei bol in jong abol hon tapon, hitichun eng eng in ahin bol hon tan ahi. James achedoh a pat in Elisha toh phatah in jong akihou thei hon tapon, James chu dan noiya um ahitah jeh chun adeidei phatna, phone bol a adeidei phatna mi toh kihou thei ahitah lou jeh chun Elisha jong chu alunglhadai jin, hinlah u James in alungsetna ho chu ageldoh tengle alung chu athah in ahung kithahdoh kit jin ahi. Hitichun phat le nikho che dungjuiyin lha gup lang chu akikhen hon, lha gup lang chu ahung lhing tan ahi. Jan khat hi Elisha hi lunghel tah in u James toh ana tou ji hon a, thingphung noi chun atouvin chollha ave in lunghel tah in aum in ahile, hiche pettah chun phone khat ahung ging in ahi. Aman jong phone chu aladoh in ave in ahile number keu ahin. Ama jong lungdong tah in ala in, "Hello," aga tin ahile, phone a kon chun James in, "Nao, nadam dam nam?" atin ahin sei in ahile, u James o ajah jah chun Elisha chu akap den tan ahi. James in, "Nao, ipi nabol ham?" atin asei in ahile, Elisha in jong, "Ima kabol hih e, kamo toto ahi, nang kana gel ahi," atin asei in ahi. James in asei kit in, "Nao, dan noiya um akijeh in phone jong dei bang tah in jong ahin kibol thei ji pon. Hinlah kalungsetnan vang nitin in nang bou nagel jingin, lunga kakoi jing, kagel jing nang bou nahi," atin asei in ahi. Hichea chun chomkhat kingailu tah in akihou hon in, James jong guhthim a oja ho hetlou pah petna call ahin bol ahi jeh chun Elisha koma ahin sei in, "Nao, kingai thei jongle kihou sot thei poi e, koi tange," atin asei in ahile, Elisha in, "He o, kho ahi koi to," atin asei in ahi. Chuphat in Elisha in phone chu akoi in ahi. Aman jong phone chu amalphei chunga chun akoi in hitin asei in ahi. "Lenna lhang kumkho hung kihei in lang, kangai pen kei u nei hung vil kit no. I lenkhomna lhang angui jou tai. Nang louvin changin Elisha kamong jou poi," atin akap tan ahi. James in phone chu akoi lou lai jeh chun Lisa in asei jouse chu ajan, chuphat in James jong apona val in akap den tan ahinla, koi lou thei hi, kihou den thei hi hon lou jeh chun James in phone chu akoi pai pai tan ahi. Hiche ni a pat na chun akimo hou kit hon tapon ahi amani chu. Tichun phat le nikho che dungjuiyin kum khat akikhen na hon kum khat ahung lhing tan ahi. Nikhat hi Lisa lampi a ache pet in James nu le pa toh akisuto hon in, James nu le pa chun Lisa koma, "Hei, Lisa," atin akouvin ahi. Lisa chun, "He nu, ipi ham?" atin asei in ahi. Chuphat in James nu le pa chun, "James hung doh doh, ka ji neisah pai hon ding," ti. Hijeh chun, "Ei thei ding le, najat kibahpi, nachan kibahpi mi kihol in lang, kiji nei to," atin ano hon tan ahile, Lisa in hiche thu ajah jah chun alung nom mo in ahi. Hinlah James ama a dinga dingdetna long lou a apan jing chu ahet jeh chun, alangkhat in alunggim lheh vang chun lungmonna khat anei kit in ahi. James chu houpi ding anom lheh in, hinlah number chu ijat vei call abol vang chun switch off, switch off akitin, a call doh thei mong mong pon ahi. Nikhat hi Lisa hi lungdong tah le lunghel tah a um lai hin phone ahung ging in, ama jong aladoh in, koi ham tin ave in ahile, James chu ahi phat in ama jong ala loi chel in, "Hello," aga tin ahile, James in, "Hello, nao, nadam dam nam?" atin adong in ahi. Chuphat in Lisa in, "Kadam dam na e," atin asei in ahi. Phat sot tah jouva James aw aga jah chun Lisa jong chu akipah val behseh in amo kap den tan ahi. Chuphat in James in, "Idan a kap ham?" atin adong in ahile, Lisa in hitin ana sei in ahi. "Phat sot tah jouva na aw kajah chu kakipah val a le, kipana mitlhi ibou e," atin asei in ahi. Chuphat in Lisa in, "Nikhat ni James nu le pa toh kisuhto a nahung doh doh, nang chu kaji neisah pai hon ding tai, ati a ana sei thu chu James koma asei in ahile, James in asei in, "Nao, hiche chu thu ijat um jongle lungneo hih o, eini kigamlhat thei hon na ding, kikhen thei hon na dinga bou asei ahi, imacha lungneo hih in, ken nang kalungset jing e," atin asei in ahi. Lisa in ijat sei vang chun James in anoppi pon a, "Imacha gel hih in, nang toh kakichen lou a le ji jong nei ponge," ati a, alungsetna ho asei khum chu Lisa in agel in ahile, James in hichan geiya meithai cha ama alungset chu akingaito in ahile, vangpha jong kisan, hinlah agenthei lheh vang chun, James in alungsetna chu agel in angaito in ahile, ama jong alungset cheh cheh kit tan, hiche khenna thei thimthu chu amani a dinga lungset be cheh johna in apang tan ahi. Chuphat in Lisa in James koma chun asei in, "He o, nachun le najo dei bang nati le neihin ven, kei vang genthei kahi. Hijongle nalung dei bangin hung pang jing nange, ana lunglhadai hih o he o. Nanga a dinga bou pang jing ding kahi. Hung doh loi o he o, kangah lel e, namel mu kal kangah lel e," atin alhisoh tan ahi. Chuphat in James in akipah na dingin ajol in, hiti chun akihoupi, kihoupi pi in chomkhat jou phat in ajol thim a hoitah a ahung kihoudam hon phat na chun James in jong, "Nao, ahile, kihung koi tange, dan noiya um akihi jeh in, kihou sot thei jong hi hon poi," atin, hiti chun akoi hon tan ahi. Alangkhat na James nu le pa chun James hetlou kah a amou ding jong chu, aji ding jong chu ana hol hon in, hiti chun gon tohsan ana koi hon in, card ho jong chu atatdoh hon in, hiti chun atahdoh chai hon phat in, eng set set in Lisa jong chu hiche wedding card chu ahung peh khum hon tan, ahung doh doh, ji neisah pai dinga chun James chu agong hon tan ahile, hiche amu mu chun Lisa chu alhiso in, sei ding sah ding helouvin hiti chun alhiso in aum tan ahi. Hiche thu a chu o James hetsah ding chu anom lheh in, hinlah call abol val in a phone chu ache thei mong mong tapon, akihouto thei mong mong hon tapon ahi. Lisa jong alungdon man in aloi le apai ho kom in, James aloi le apai ho kom a chun ache in, thu a chu adong tan, James toh nakihouto kha uvam tin aloi apai ho chu adong tan ahile, koima chan kakihoupi kha pouve, nang jong nin call kha lou ham atin. Aloipa, James loi le pai ho chu ahin sei kit uvin ahile, Lisa jong chun, tumasang jep a chun kakihou lhon in ahinla, tulai vang kakihou kha kit lhon tapoi, atin, wedding card chu avetsah in, hiche hi atah ham atin asei in ahile, aloipa ho jong chun, atah ahi. James in vang hiche thu ahi imacha ahe hih lai e atin asei in ahi. Lisan asei in, ale kei i kati ding tam atin lungnom mo tah in aum in. Chuphat in James aloi apai ho chun, Lisa, lungneo hih in. Pathen in nangni dinga lampi hin gong nante, lungsetna dihtah a kilungset nahi lhon a le nangni dinga lampi ipi hung um nante, nakichen nahon ding, nalungtup man namolso lhon nading atin asei in ahi. Chuphat in James aloipa chun ahin sei kit in, James in hiche thu hi ahet lou lai hin, hung hen lang, hin hedoh le i ati dem, a insung chu kalungkham e, gal lentah soh mai thei ahi atin, lunggim tah in aloipa chu aum tan ahi. Hitia chun amaho jong chomkhat kihou uvin, kihou chai phat uvin Lisa a in langin ahung kile in, thil umchan ho chu agel in lungnom mo tah in aum jeng tan ahi. Wedding card chu aven ahile, James ajineina ding chu lhakhat ham bou kivat tan ahi, hinla aman agel kit in ahile lungdong iti, James achedoh dinga chu ahung umna ding kum asei chu kum ni kum thum ati ham kati le, tua kum khat le keh bou um a, jinei dinga hitia anu le apan agot ham atin alungdong seh jeng in ahi. Hinla, ilah lo thei pon, hiti chun kati lou chu bol ding dang nei tapon ahi. Nikhat hi Lisa lungnom mo tah in hiti chun bazar in ahung tan ahi. Hiche phat chu James ajineina ding hapta khat masang ahin, hiche jeh chun James khankho le alungset hinkho chesah a, alungset hinkho hon gelnan Lisa chu lungnom mo tah in lampi a chun hiti chun ahung jing in ahile, amasang laitah a gari accident khat amu tan ahi. Chuphat in chun ama apeng jah in, akom vel a mi ho chu ave lele in, gari kibung e, gari accident ahi tin apeng in, gari accident na lang chu adel phei in, anai phei in, aga ve in, koi ham tin ave in ahile, James nu le pa chu kho helou a hiche gari sunga accident a ana imut lhon chu ahin mudoh tan ahi. Chuphat in mipi ho koma chun asei in, hiche hi hospital in pui loi te, hilou le boi ding ahi atin, aganna thei pen hospital in ahin pui tauvin ahi. Hospital in ahin pui uvin, hiti chun ICU in ahin sonlut uvin ahi. Ni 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 thum jouvin James anu chu kho ahin hen ahung khangdoh in ahi ahile, ama jong angol deh dun, a imutna a kona chu thodoh ding ti ahile, akom vel a nurse khat chun, "Madam, chomkhat imu tadin o, thodoh thei hih lai nati, drip nakikhaina alai e, natahsa hi nakibuhna a chu themkhat kiha suhkhah jeh ahi, hijeh chun mo tho thei hih lai nati," atin asei in ahi. Chuphat in James nu chu alungdong in, "Iti ham, i kati hon ham?" atin nurse nu chu adong in ahi ahile, nurse nu chun gari accident a thi dinga ana um laitah a numei mi khat in hospital a ahin puilut na ateng le, nathisan akivat jong chu hiche numei nu chun nana peh be ahi, tilou le nahinkho hi seithei ahipoi e tin nurse nu chun hiche James nu koma chun asei tan ahi. Chuphat in James nu chun hiche numei chu koi ham ti hetnomna lungthim anei in, nurse nu koma chun hiche numei nu chu koi ham, amin ipi ham tin adong in ahi ahile, nurse nu jong chun kahepoi e, amin ipi ham atin asei in ahi. Hinla nurse nu chun asei in, asang thim in, angou sitset in, amel ahoi in, vet nom nom um e, numei nu chu koi ham vang kahepon. Hinla mi phatah hi dingin kagingmo e, atin asei in ahi. Adang khat na James in jong hiche anu le apa toset tona chungchang thu chu ajah phat in, aganna thei chan in flight ticket ahin kibook in apet pet in, alenna vangkho, abonna vangkho jon in ahung tan ahi. Ahung lhun lhun in hospital lang ahin del pai in, hospital ahung lhun lhun in anu le apa chu ave in ahile, vangphatpi in toset ato lhon vang chun anu le apa chu themkhat ahung ki recover lhon a, ahung dam dom lhon, ahung ol dom lhon chu ahet phat in ama jong ahai nem dom in ahi. James in jong anu koma adong in, "He nu, hiche natoset tona chungchang a nakithopi a hospital a nana puilut ateng le, blood jong, thisan jong nape be e min ti thu kajan, hitin thisan nape be mi chu koi ham, amin nei seipeh un ahile, akoma kipa thu be, ipe ding nahi jongle kasei nom e atin, James in adongin, anu chu koi ham thisan nape chu atin adongin ahile, anu jong chun koi hi vang kahepoi e atin aseiyin ahi. Chuphat in James in jong koi hi kihe le pha dia, kipa thu be kisei le atin aum aseiyin ahi. Chuphat in James in, He nu, ipi hile na oldoh mon le apha ahi jenge. Pathen in ama a dinga jong apha jo hin gong intin, ama jong ahinkho ahung lhung ding phat le nikho a vangphat nan jui jing hen atin. Kipa thu asei man lou chu nommo sah thu chu aphongdoh in ahinlah kipana chu asang lheh jengin ahi. Chuphat in James in, He nu, ale nangni chomkhat na um hon o, lai khun kache nge tin aseiyin ahile, James anu in, Hoiya ham nache atin adongin ahile, James in, He nu, Lisa koma khat le kache nge tin aseiyin ahile, James nu chu lunghang thim tah khun, Lisa tailou numei dang namu jou lou tam, hiche meithai cha khu ipi ding nati a, ama seh seh bou khu navet ham? Nadei a ahile hin seiyin, numei ijat nadei ham, nadei dei puipeh jing nge tin. Anu chun kiletsah tah in ahin seiyin ahile, James in anu koma chun, He nu, hichan a tohse toh a, gentheina toh a, nathi ding kona jong min nan huhdoh kit na, thina a kona avel a hung hing thah kit banga um a, hiche kiletsahna le kihisahna ho chu napailhah thei lou lai ham, he nu? Numei lungthim dingin nalungthim chu atah val e atin, ache in ahi Lisa koma chun. Chuphat in Lisa kom alhun phat in, gal a konin, Lisa, Lisa atin akouvin ahile, Lisa nu chu ahung vahdoh in, Boi, ipi thu um hitam atin adongin ahile, He nu, James kahi, Lisa kakimupi nom e atin aseiyin ahile, Lisa nun, Boi, ama adammo in lupna eimu e, nakimupi thei ahi, akhoh ahi, hung lut in atin akou lut in ahi. Chuphat in James jong Lisa umna a chun ahung in ahile, Lisa kom phah phat chun, Hi Lisa atin aga kouvin ahile, Lisa chu akingdot jingin ahung kihei jin ahile, O James ahi phat na chun ama jong kipah val behseh in lungdon toh kipa athon, chule anat jong haimil khop hel in hiche aumna lupna a kon chun ahung thoudoh in James lang toh ahin del in James chu akol in akap den jeng tan ahi. Chuphat in Lisan, He o, kana ngalel dan, nahung gei val e atin aseiyin ahi. James in Lisa koma chun, Nao, tunia kona hi nadalha taponge atin aseiyin ahile, James in hitia ahin sei phat chun Lisa chu akingdot in, chuphat in James koma chun Lisan, He o, chomkhat na um tadi o, khatvei washroom in kamai kamit kakithet lhah nge atin ache in ahi. Lisa washroom a ache pet na chun James in table chung chu aven ahile, wedding card jong amun. Hiche chu koi a ham atin aven ahile, ama a tah ana hi phat chun ama jong eikihetsah louva, iti kah a, iti tah a wedding bol dinga kanu le kapan ana gon jing ham tin alungdonna ho jong chu hiche lai chun akimu thei in ahi. Chuphat in ama jong avei lele kit in ahile, lekha khat amu kit in ahi. Hiche lekha chu aven a, asim in ahile, hiche anu thisan pe chu koima dang hilouva, alungsetnu Lisa ahi chu ahin hedoh in, anoiya Lisan hiche thisan chu ama nopna tah a ape a soi abol jong chu ahin mu tan ahile, alhiso in ahi. Kanu le kapan hichan a engbol a vetda a, hichan geiya kanu le kapa a dinga phatna abol kit nalai atin le, amani hinna le damna ding angaito nalai atin James chu alhiso in akap tan ahi. Hinlah chupet tah chun Lisa ahung gin chu ajah phat in amitlhi chu akithe in, lekha chu aum bang bang in akoi kit in, imacha helou beh bang khun aum in ahi. Chuphat in James in Lisa koma, Lisa, iti nahi ham, nadammo e ti thu he nu a konin kajan, iti nahi ham atin adong in ahile, Lisan, He o, imacha kati deh hi, kakho sih thim in tin themkhat katha lhasam thim a ahile kachuti hi bou ve, atin asei in ahi. Chuphat in James in, Nakhut chu ipi ti ham atin adong in ahile, Lisan, Me kahat peh na kakisuhkhah e bou e, imacha atipoi e tin asei in ahi. Chuphat in James in Lisa kom chun, Nao, henu le hepa accident ahi a, hospital a aum thu hin ja lou ham atin asei in ahi. Chuphat in Lisa jong chun lungdon tah in, Koi henu le hepa ham atin asei in ahi. Chuphat in James in, Keinu le keipa atin ana sei in ahi. Chuphat chun Lisa chun lungdon tah in, Acha, itia ham he o, kahe kha hih bet ni, kahe pha hih bet ni atin asei in ahi. Chuphat in James in, Hiche jeh a chu kei jong kahung doh ahi, hung o, henu le hepa kom in che hite atin asei in ahi. Chuphat in Lisa jong chu akigo lou lou in, Ole la he o, eina ngah tadi o atin akigo in, kigot chai phat in hospital lang kahin jon lhon tan ahi. Lisa umchan chu kaven, henasa, helou kisah a, chule helou banga aum thu ho chu kahen ahile, Lisa chu kalungsetna chu kibe cheh cheh in, kangaina asang cheh cheh jeng in ahi. Lisan, kanu le kapa accident henasa sa, helou bang kisah chu ipi jeh ham tin kagel, kagel in ahi ahile, hiche akithopi a chule anu thisan peh be a, blood donate bol ho chu, abol ho sese chu selguh teina dinga, henasa helou bang kisah ahi chu kahin geldoh tan ahi. Chuphat in hospital mun kahung lhun lhon phat in Lisa chu kanu le kapa kom chun kahin puilut tan ahi. Kahung lut lhon phat in Lisa chu James nu le pan amu phat in amani chu lunghang tah in, "Hmm, hmm," ati lhon in, ani lhon in akihei mang lhon in ahi. Chuphat in James in hitin ahin sei in ahi. James in hitin ahin sei in ahi. Tuni a tosetna tona hon chunga thina kokhu a lhalut paipai louva, hitia dam le bitna naum thei kit lhon hi koi jeh hi nahet lhon ham? Ateng le, tosetna tona chung hon a nahin kithopi a, hospital mun a nahin lhut chu koi hi nahet lhon ham? Ateng le, henu, thisan navatna chunga, thisan nahin teina ding tia, thisan napeh be a, nahinna nana joppeh be a chu koi hi nahet nam? Atin adong in ahi. Chuphat in James in ahin sei kit in, koima dang ahipoi, hiche chu Lisa ahi, atin ahin sei in ahile, James nu le pan chu akingdot jing lhon in ahi. Chuphat in James in ahin sei kit in, henu, hichan geiya nangnin namu da lhon a, navet da lhon vanga, James in ichan geiya nangni nangailut, Lisa in ichan geiya nangni nangailut lhon a, ichan geiya nakhoto lhon ham, henu? Ken Lisa hi hitobanga achon ding lam jong kana gel pha pon, ateng le hitobang numei pha keiman kakingaipi a, kadongma ana hi hi kakipah lheh jeng e, chungpat in kathangvah e, atin Lisa angaina thu ho chu asei in. Henu, nangnin kei het louva ji dang nei ding le ang dang koi dinga neigon lhon vangin, henu, neingaidam lhon in, nacha kahina in nathu lhon vang tu chunga hin ngai jou taponge, kei Lisa toh kikhen thei kei poi, henu, atin asei in ahi. Chuphat in James in asakhao a kon in lekha khat ahin ladoh in anu chu apen, hiche chu ven, neitahsan lou le, atin ape in ahi. Chuphat in hiche lekha chu Lisa in amu mu in alungdong in, acha, he o, ilah kona hiche nang koma, atin asei in ahile, nao, kahe e, nalunggel, nalungtup jouse chu, ima jouse kahesoh kei e, kei kom in imacha im thei tapon nate, atin. Hiche lekha hi hung doh ding lhon a, na table chunga chu kahin ladoh a, hiche hi henu le hepa vetsah dinga kahin choi ahi, atin asei in ahi. Chuphat in James in, hung o nao, che tate, atin James chu Lisa chu ahin pui in achedoh pi got tan ahile, Lisa toh James chu tia achedoh got phat chun James nu le pa chun, hoiya nache got lhon ham, atin asei in ahi. Chuphat in James in ahin sei in, henu, hepa, neingaidam lhon in, nangni jeh a leiset chunga hitia hi hinkho manga kaneo a pat nangnin neihinkho khah lhon a hichan kahin phah ahin, nathu kangailouna jouse neingaidam lhon in lang, hinlah henu, nangni lunggel toh kei lunggel akitoh thei talou jeh in, tu chunga hi, eno, nathu kangai thei lou ding ahitai. Lisa toh kikhen ding nati ahile, eno, ka hinkho hi abei atoh thakhat chet nading ahi. Hijeh chun Lisa toh kikhen sangin tin, tunia kipat in Lisa toh lungtup molso dingin heno, che hon tange tin asei in ahi. Hiche thu ajah jah chun Lisa chu James nu chun ave in hitin ana sei in ahi. Hichan geiya nei ngailut hon a, nei khoto ding hon lam kana hepha poi boi, nei ngaidam hon in. Idia nangni nakikhen hon ding ham, nangni nakichen hon lou le, ima jouse aboi thei thil um ding ahi. Kei hetthem lou jeh le kei se lungmol jeh bou ahi boi, nei ngaidam in. Nu James toh kikhen thei nang nahipoi. Hijeh chun ama toh kicheng dingin nakigot chai tam atin adong in ahile, Lisa jong hiti chun kipana mitlhin achup in hiti lai chun amo kap den tan ahi. Hiche pettah chun Lisan ana dong in, heno, ale, Ko James toh kicheng dinga nasei u numeinu chu iti ding tam, ama jong numei ahin, aman genthei thoh ding chu kave ngam poi heno. Ahithei ding le Ko James toh kichensah joh o atin asei in ahile, hiche pettah chun anung lang hon in numei mi khat toh pasal khat ahung in ahi. Amani chu koima chu dang hilouva, apatna langa Lisa question ana donga, sum le pai le phone ana pe a, chule a company a na ana tohsah nunga gollhang teni chu ana hi hon tan ahi. Chuphat in Lisa jong chu alungdong in, he o, ilou, ilah kona nangni chulai a tin lungdong tah in adong in ahile, pasal pa chun ana sei in ahi. Ima jouse hi Nu James thilgon ahi. Nu James chu dong le chun ima jouse hejo inte atin asei in ahi. Chuphat in James chu adong in ahile, James chun imacha asei tapon ahi. Chuphat in numeinu chun ana sei in, Nu James toh he o hin imacha sei thei ponte, ima jouse ken in seipeh nange tin. Numeinu chun Lisa koma chun tihin ana sei in ahi. Hiche nikhat nia na college nakai laiya jum le jachatna form le sum le pai jeh a nathohna ho chu James in aven ahile, avet jou lou jeh a hiche thilgon tohgon ho chu keini koma ana sei a, keini kakihouto hon a, keinin kahin bol hon ahi. Hiche ho jouse Nu James thilgon ahi. Keini hetna le chihna imacha alut poi. Nu James in nang chu nalungset val jeh a nana, hitia chu nana bol kha ahi, atin ana sei in ahile, Lisan, O James in hi, hichan geiya ana lungset ding chu ama jong agel in ahile, alungset val behseh in O James chunga chun amo kap den tan ahi. Hiche company a na nan tohsah a, chule sum le pai neilou gou a, ipi a, imalam jouse a nan kithopi jing a chu keini hilouvin, hiche hi Nu James ahi joh ahi. Hiche hi nahet khel lou dingin kadei e, golnu, atin numeinu chun Lisa koma chun ana sei in ahi. Chuphat in Lisan hitin ana sei kit in ahi. Ale golnu, ima jouse Ko James bol ahi nati le, Ko James in hichan geiya eina lungset hi kakipah e, tin O James alungsetna thu chu asei in, aman jong aloinu koma chun kipa thu jong asei in ahi. Hinlah, loinu, keini hi U James toh guilhung thei kahi hon tapoi, atin asei in ahi. Chuphat in numeinu chun ana sei in ahi. James toh kicheng ding chu koima dang louvin, golnu kei kahi, atin asei in ahile, chupet na chun Lisa chu akingdot jeng in ahi. Chuphat in numeinu chun ana sei kit in ahi. Hinlah, ama toh kei kicheng ponge. Kei dinga kakichenpi ding chu ama hilouvin, hiche hi ahi. Ama hi ahi, kei dinga kadongmapa le kahinkho a dinga, kajih a dinga kakilhen, atin asei in ahi. Atengle numeinu chun hitin ana sei kit in ahi, U James jeh a keini jong hitia kahung kihetto hon a, kangaina thu hon le kalungsetna thu hon khat le khat koma kiseidoh to lou a, kana kikoi hon a, kana kiselguh hon jong chu ama jeh a kahung kihetthem to hon a, kahung kingai kha hon tai, atin numeinun U James James jeh a kingaidan thu ho chu Lisa koma chun asei in ahi ahile, Lisa chu akipah lheh jeng in ahi. Chuphat in James nu le pan hiche numeinu koma chun, Boi, nei ngaidam hon o. Keini themmo joh ahi, tin asei in ahile, numeinu chun, He nu, jachatna ding le ngaidam thumna ding lampi imacha aumpoi, atin asei in ahi. Hiche chung Pathen thilgon joh in gel utin, kipah tah in sang mai jeng ute, atin asei in ahi. Hiche ni a kipat na chun James nu le pa jong ahung damdoh doh in James toh Lisa chu akicheng lhon in, akichen jou lhon phat in James in jong natohna service in kimu in, hiti chun nomtah in Christian insung semkhom lhon in, aloinu le aloipa chu akicheng lhon in, hiti chun nomtah in hinkho ahin mang lhon tan ahi. Nikhat hi Lisa James koma ahung in, Lisa in, He o, thil khat kipana tah khat kaseipeh ding, tin asei in ahile, James in, Ipi ham nao, sei in, atin asei in ahile, numeinu chun, He o, atin, akol in, He o, kachung gih te, atin asei in ahile, James jong chu akipah lheh in ahi. Chuphat in James in lekha khat ahin ladoh in asei in ahi, ahin simlha tan ahi. Len nalhang, gol ngai nalhun te, navela pahchapah hoi tam inte, hinlah gol kakinepna ho gel jing in lang hinkho ana mang jing o. Che ding nahitah jongle lunglhai sel in hinkho nom gol in gamang tan. Nase lung oilou ni jongle lonlhin ana long hih o, o lungdei. Len nalhang kumkho hung kihei jin lang, kangai pen kei u neihung vil kit o. Ilenkhom nalhang angoi jou tai, nang louvin changin disa kamong jou poi. Nachun le najo dei bang nati le, neihin ven kei vang genthei kahi. Lhing jou ponge, hijongle gol nalungdei bangin kei jong hung pang nange, tin James in lekha chu ahin simlhan ahile, hiche thu ajah jah chun Lisa in jong, O James chu aven, alungse val in ahinkho chesa chu ageldoh in akap den tan ahi. Hiche ni a pat na chun James toh Lisa jong chun hinkho nom amang khom lhon in, Christian insung nom asem khom lhon in, kipah tah in a incheng lhon in, thusim jong ahung kichai tai. Hiche thusim hi Lisa Guiten asah, Boigin Guiten asep Neihung Vil Kit O ti la a kona hung kibase ahin, asanu le asempan jong hiche thusim hi nana ngaikha u ahile, hiche thusim chunga nalungkim louna hon, nadeilou hon, kaseikhel kaseival, kammol kahi jeh in umtei ding ahin, hicheho jouse nalungnop mo hon na jouse jong neina hetthem hon a, neina ngaidam hon dingin jong kahin tem hon in, hiche thusim hi apatna apat achaina gei nahin ngai jeh in nachung uva kipa thu kahin sei e. Thusim ban teng kimuto kit taute, kakipah e, bye bye.